Ndababakije nongera ndabaha n'ikaze muri kiganiro c'imvo n'imvano co kuri wa gatandatu, igenekerezo rya 21 kwezi kwa gatandatu mu 2025. Ikiganiro c'uyu munsi cerekeye imyaka 20 irangiye umugambwe CNDD FDD uri ku butegetsi mu Burundi. Kuva Burundi bwikukira, ubaye umugambi ugira kabiri urambiye ku butegetsi inyuma ya Uprona yabumaze ko imyaka irenga 30. CNDD-FDD ivuga ko muri iyo myaka 20 yavyuye igihugu cari carafutanye mu bisata byose by'igihugu, uhereye kugarukana amahoro, gutsimbataza ubumwe n'iterambere. Uwo mugambwe uvuga kandi ko ubu abantu bicira bakizana kandi bagashikiriza ico biyumvira atagutinya. Ariko iyi myaka ikwiye igihugu kiri mu bukene budasanzwe bw'amafaranga y'agaciro akenewe mu kugura ibyo Burundi bukenera hanze, na cane cane igitoro. Ni kimwe mu byo abatavuga rumwe n'uwo mugambwe bafatira ko bavuga ko ibintu byayangaye. Bavuga ko CNDD-FDD iriko iratsimbataza intwaro y'umugambwe umwe, aho utavuga rumwe nawo atagira ikibanza n'ijambo. Ubutunzi bw'igihugu ngo buteye ahatemba, kurya ibiturire na kampinga yanje akaba ari vyo biranga intwaro yawo. Ngo hari kandi n'ubumenyi bugenda bugabanuka mu mashure. Ukuri kuri hehe? Nivyo koko CNDD-FDD igejeje Burundi ku ntambwe ishimishije. Abantu barashikiriza ivyiyumviro vyabo atabwoba. Ubutunzi bwarongerekanye ugereranyije n'imbere y'2005. Ibibazo ni bimwe mu byo tugiye guca hirya no hino muri kino kiganiro cy'imvo n'imvano mugiye gushikirizwa na Cyriaque Muhawenayo. BBC Gahuza Miryango i Bukavu ni kuri FM 102.2. Abatumire turi kumwe muri studio i Bujumbura mu Burundi ni Leonce Ngirakumana, yahoze arongoye umugambwe Sawanya Frodebu, akaba yanarongoye inama nshingamateka imyaka itari mike. Nkaba ndamuramukije. Ndakuramukije kandi ndaramukije n'aba tugiye gusangira ikiganiro, nkaramutse n'abariko baratwumviriza. Turi kumwe kandi na Jean de Dieu Mutabazi, yahoze ari umushingamateka, ubu akaba arongoye umugambwe Radebu, nawe nyene ndamuramukije. Cyriaque, ndakuramukije, ndaramukije kandi abagenzi banje tugira turemeshe hamwe iki kiyago. Faustin Ndikumana nawe nyene turi kumwe, arongoye ishyirahamwe Parsem ryiyemeje gukangurira abantu guhindura ingendo n'ivyiyumviro, nkaba nawe ndamuramukije. Ndabaramukije, ndaramukije ariko baratwumviriza n'abagenzaniza gusangira kino kiganiro. Hanyuma turi kumwe kandi na François Xavier Ndaruzaniye, arongoye ishyirahamwe Izere Ntiwihebure riharanira uburenganzira bwa muntu, nawe nyene nkaba ndamuramukije. Ndaramukije abarundi bariko baratwumviriza, babe bari mu Burundi no makungu, murakoze. Twari twagerageje no gutumira umugambwe CNDD-FDD ariko ntibaje muri kino kiganiro. Mu gutangura kino kiganiro rero, reka tubanze dutege amatwi umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye ariko aravuga intambwe Uburundi buteye ko kuva mu 2005 gushika ubu, aho hari mu ikoraniro rya CNDD-FDD ku kibuga ca ETS Kamenge mu gisagara ca Bujumbura, igenekerezo rya 31 ukwezi kwa gatanu mu 2025. Hari mu myiyamamazo y'amatora yabaye mu ntango z'uku kwezi. Umugambwe CNDD-FDD wakuye abarundi habi, none uno munsi turarya tukaryama, akaguru tukamanika mwikoma, kuko turazi ko ejo buzoca. Sinaye bwabo n'umugambwe uba ku butegetsi aho imigambwe ibura ico yowugayira. Bavuga bati ubu utugende twese, kuko imigambi nasaza ari imwe, twese turacariko turubaka igihugu, nico gituma imigambwe yose tuvuga rumwe. Abarundi turashobora gutera imbere mu mwanya mutoyi, ntagihe n'umwe atazoba afise umuriyoni ku mufuko, kandi birashoboka. Muca mwumva yuko Uburundi bugiye gutunga. Nagira ndababwire, ndabaturire ngaha, mu myaka itarambiranye muzobona ibitabo vyandikwa bati igitangaza mu Burundi, muzobibona, ndabibaturiye. Mwibuke iki gisagara ca Bujumbura mu mwaka w'2005 ingene cari kimeze, mwibuke ingene abanyagisagara basa. Reka kubera n'ubundi atawibona mu maso, nturabona neza ingene usa. Umwe wese narabe mugenzi we bari kumwe, aca yibuka ingene yasa kirya gihe, arabe ingene asa ubu. Umwe wese arabe mugenzi we mu maso, mubona asa gute? Kiriya gihe naho yasa gute? Twasa nabi. Naje mpora ndaba ifoto nari nahora nari narifotojemwo, n'ikoti ntiryamfata, kuko ikoti ifata ku mubiri. Twasa nabi, nimurabe ingene dusa uno munsi. Nimwibuke iki gisagara, inzu zari zihari ingene zari zimeze. Hajya haruguru mbona ntihabaho. Zirya nzu mbona ry'amagorofa mbona hajya haruguru ntiyabaho mu 2005. Ikaritiye ya Carama ntiyabaho mu 2005. Uno munsi ugiye ukaduga hajya haruguru kwa Busigo ugatereza amaso mw'Itenga ntihabaho mu 2005. Nyabugete ntiyabaho mu 2005. Gasekebuye ntiyabaho mu 2005. Mbega hari amagorofa angahe? Ubu ni umwanya wo kubiraba tukabona ko ari vyiza, tugaca tuba tuti isaha gusa hari n'ahandi ndashaka kuhabona. Duhejeje gushimira Imana yo yadushikanye ngaha. Naranezerewe cyane ndiko ndumviriza imigabo n'imigambi y'iyindi migambwe. Nta kintu kinezereje nko kumva ngo imigambwe itavuga rumwe n'umugambwe CNDD-FDD yose ata kintu na kimwe iri kwiragayira umugambwe CNDD-FDD. Dukomera amashyi uwo mugambwe. Umugambwe CNDD-FDD watoranye igihugu cyari cyarafutanye mu mpande zose, nta na hamwe hatagoyagoya. Amahoro yoyo ntitwari tuzi ko tuzopfa tunayarose. Cyari igihugu kitagira umwizero, igihugu c'amaganya kuko twararantibuca. Ayo mahoro tumaze kuyaronka, Abarundi bose barayakamishije umusaruro, kuko urose amahoro none uyakoresha iki? Ucukamisha umusaruro. None Abarundi barakoze. Iyo ndiko ndatembera hirya mu Kamenge nkaraba amagorofa hari uno munsi, ngaca nibuka mu 2005 ingene hasa. Ubu n'abemera Imana baratanga amashikanwa bakubaka amasengero meza. Ubu biraboneka ko baronka amashikanwa batanga, amasengero akaba meza. Ibi byose nta handi vyavuye atari mu migabo n'imigambi y'umugambwe CNDD-FDD. Umugambwe CNDD-FDD ni wubahwe. Ufashe ibarabara ukagenda ugafata irya Musenyi ugiye Ibubanza hajya ku Mpanda, bijya bitaro ntivyabaho mu 2005. Ndibuka irya soko ya Musenyi turiko turahamagarana tuti harakwiye isoko ngaha, ntiyabaho. Ugiye Ibubanza wamenga n'agasantere katagira uko kameze. Uno munsi ushitse Bubanza urabona ko washitse Bubanza, nta gorofa ryari rihari, none hari amagorofa. Ufashe irya Cibitoki genda murabe, irya stade y'Ubuganda ntiyabaho. Inzizu ngaha mw'Irohero ndanezerwa cane mbonye ingene bazisambura bacubaka amagorofa. Hari inzu y'igorofa 8 mwari bwabone muri iki gisagara ca Bujumbura mu 2005. Inzu ndende yari ihari yari iryamerize n'irya Novotel gusa, n'irya mitiwere, n'irya ya finance, nizo zari zihari zonyene, nizo twabona. None ubu tereza amaso muraba amagorofa ahari. Ehe ntuzewe nahajya hejuru kuri ka gasozi, raba zirya gorofa zihari. Hajya hari Gisanze ndahazi, haya twahita mu rya buryo ubona imvukira ubu ziriko zirasirimura iwabo, usigaye ubona igorofa mu bitoki. Kubera iki? Kubera imigabo n'imigambi ya CNDD-FDD yatumye abantu Abarundi batangura gutera imbere. Twari twarahuvye kuko twishinga mu macakubiri kandi twari bene mugabo umwe. Kubera umugambwe CNDD-FDD Abarundi ubu ntibakira Abahutu n'Abatutsi, ubu Abarundi n'Abarundi bene Burundi, kandi twese turiyumvanamwo atangorane. Ivyo vyose bishimirwa umugambwe CNDD-FDD. Twari twaturanye igihugu umenga ni igihugu kirimwo amahanga menshi, none ubu ni igihugu c'ihanga rimwe. Igihugu c'Uburundi cari igihugu cari carahariwe ivomo. Aho babonye Umurundi bababonye yuko ari ubazaniye ingorane. None ubu ahari Umurundi hasigaye ariho hari inyishu. Abarundi mu makungu twumva mu za Amerika, za Buraya, Abarundi nibo bari imbere mu guteza imbere ivyo bihugu. Umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD yavuze ati aho mubona bijya bihugu vyateye imbere byari bifise umugambwe umwe. Kubera iki? Bose bahundara ku migabo n'imigambi imwe, baragenda barubaka. Bamaze kubaka, umwe wese rero aca yishira akizana akigirira ivyo ashaka. Kubera iki? Vyangombwa baramaze kubironka. Ubu ntuza kubabwira ngo ubake amashure, barayubatse. Ntubabwira ngo ubake ibitaro, baravyubatse. Ntubabwira ngo ubake amabarabara, barayubatse. None ko byose babihejeje, nta migabo n'imigambi kivuga ngo ikomeye. Nico gituma usanga hari imigambwe myinshi, bagaca bashaka ko natwe tuba utudumbidumbi kugira ngo ntitwigere tuvuga rumwe, ntidupfe twubatse igihugu cacu. Nico gituma iyi myiyamamazo yerekanye neza ko bishoboka ko imigambwe yose ihundara hamwe, twese tukubaka igihugu. Murambwira muti utiraka ataraza kari mu nyuma, uti hariho ishusho tuzobereka mu 2027, ati mwese muzoca muvuga muti tubanze tuje mu mugambwe umwe, hanyuma tuzogira indi migambwe myinshi twagejeje kubaka Uburundi. Ibiganiro vya BBC kuri Radio Isanganiro mu Burundi ni ku murongo wa FM 89.7. Ngira mwumvise rero iri jambo Perezida Evariste Ndayishimiye yashikirije. Leonce Ngendakumana, muri iri jambo aravuze yuko imigambwe yose itavuga rumwe na leta ubu idafise ico inegura umugabo uri ku butegetsi wa CNDD-FDD umaze imyaka 20 ku butegetsi. Nivyo? Nibaza yuko abahanuzi b'umukuru w'igihugu bamuhanura ibitari byo, bamuha amakuru atari yo kuvyerekeye ubuzima bw'abanyagihugu. Ko bamuhenda? Baramuhenda gose. Ngo bavuze ati imigambwe yose nta n'umwe ufise ico inegura umugambwe uri ku butegetsi cyangwa ubutegetsi. Sinibaza ko bamuhaye iyo nkuru, bamubwiye byo. Umuntu uko umukuru w'igihugu y'amabanga menshi akabona nk'akanya kuza arumviriza iradiyo canke akaraba televiziyo, bijya ntavyari kuvuga. Dufate byonyine iki c'imigambwe, ko yavuze byinshi. Dufate iki c'imigambwe, burya nuko mutatumiwe muri senere, niko yacavuga uko nyene. Nk'umuntu wo muri senere ntiyari kubivuga uko. Jewe nuko ntari umuvugizi w'urunani Burundi bwa bose, ariko ibayo ndabizi, birirwa barakubitwa, birirwa barateye ubwoba. Perezida ariko avuga urubanza, yabanza uravye uko vyifashe, ko avuga hirya no hino za Makamba, za Ngozi, za abantu kwirirwa barakubitwa gusa. Wumva bonye ubabajije bo uvuga ati ntaco tunegura ku butegetsi buhari. Muri rusangi mu myaka 71 munegura iki? Byose, kuva mu bya politike, mu by'ubutunzi, mu by'imibano. Nawe nyene arazi ko atakigenda, kuko dufate nko mu by'ubutunzi, ko nivyo biri abanyagihugu benshi. Umukuru w'igihugu nyene ubwiwe yirirwa avuga ati abantu dushinga amabanga yo gucungera ikigega ca leta baca bagira rwabo. Ntiyabajije neza, nibo bubaka ry'amagorofa yariko aravuga. Nibaza ko ari abanyagihugu ry'amagorofa, abo birirwa bariba ayo mahera ya leta, bagira iturire, bakiba ry'amahera bakayasesagura. Nibo rero bubaka ayo magorofa perezida ariko aravuga. Nta vyazi bangana iki, ngira ntibashika n'ijana. None ku miliyoni 13 abantu batarenga ijana yoca avuga ngo ni ibintu by'ibitangaza. Arabicije bakavuga yuko ari bamwe mu bantu bashoboye kuronka ingurane zitandukanye, zaba zimwe za payeji canke iki, ugasanga barateye imbere, ubateye aho biyubakira amagorofa. Abo nyene bagira ibiturire bakiba bagasesagura, nibo nibashobora gufata iyo credit, iyo deni ryo kubaka igorofa. None waza ko umunyagihugu asanzwe nk'ubu yofata iyo genda agafata iryo credit bakarimuha, ntacyo bomuha. Kandi abanyagihugu twitwa ko basanzwe bajya birirwa bararima, barorora, barakora ubukorikori, ibintu byinshi binyuranye, nibo benshi cyane muri iki gihugu. Abariko aravuga ni nk'abantu bakorera leta canke bacuruza, bagacuruzanya, bagafashanya n'abantu bari muri leta mu kubwo gucuruza. Nabo rero bitwa ko bateye imbere, mugo muri rusanga abanyagihugu nka 90% barasubiye inyuma cyane. Birantangaje kuva umukuru w'igihugu atabyazi. Urakoze Faustin Ndikumana. Rero nawe ngira ngo wumvise ijambo rya perezida, wumvise ko avuga ko igihugu cateye imbere mu bisata nka byose kuva mu 2005. Mwe musanzwe mukurikirana cane cane ivyerekeye ivy'ubutunzi, namwe niko mubibona? Jewe ndakugira umwihurezo nk'umuhinga bikoramwo. Ubwa mbere mu 2005 igihe byari bimeze gute? Abarundi bangana gute? Bari miliyoni 8, muribuka hafi zari miliyoni hafi 8, muravyibuka. Hari haje kuba imyaka hafi 12 y'ingwano kuva 1993 gushika mu 2005. Hari ibintu by'impunzi, ikintu cari kihari n'ibyifasha bashaka byari bisa n'ibiheruka guhagarara ico gihe kubera ingwano zari zihari. Umwimbo wo mu gihugu wari warasubiye inyuma ku 33%. Abakene kuva muri 92 gushika muri 2005 bavuye ku 32% gushika ku 67. Nuvuga ko CNDD yagiyeho taux de pauvreté ari 67 ico gihe ndavyibuka. Hanyuma ibiciro, inflation muri 2005 yari ku 10 gutyo, 8, 10 gutyo, kandi ico gihe tukavuga tuti ni nini. Umwimbu ku munyagihugu abi $250. Hanyuma na réserve de change, amahera muri BRB, Amahera muri BRB. Yari nk'amezi 2 ico gihe, amezi 2 uko yaza arava kuri 3 asubira inyuma, amezi 2 gutyo 3. Ico gihe no muri East African Community basaba ko yoba nka 5, 6. Atu zari zihari zari zihe? Hariho amasezerano ya Arusha yarahejeye, yari yaheruka kwemezwa, kuko CNDD-FDD ntiyari yafashe igihugu ku nguvu, singwaga yatsinze. Amahoro rero kugira aboneke yarondewe n'Abarundi bose bari hamwe, bari bose n'aba ba Leonce, ba Mutabazi bose. CNDD-FDD yashikiyemwo muri 2005, n'abajya batashe bashikira muri palais de pouvoir ijanye n'amasezerano y'Arusha, n'amasezerano yo guhagarika intambara ashikiye amasezerano y'Arusha. Urumva aho ivy'amahoro n'umutekano Abarundi baravyubatse, bari bavyubatse. Si umugambwe CNDD-FDD wabizanye, n'uwoza wuserukira ngaha ntiyoza ngaha ngo amenyuze, kuko niho vy'abatashemwo inzira yari yahejeje gucibwa. Baca bavuga bati n'amasezerano yo guhagarika intambara nawe partie intégrante ya Accord d'Arusha. Ico gihe bimwe bita IPPT byaciye bija mu ngiro, hamwe ibihugu vyo hanze bihebeye amadeni Burundi, ibihugu bikeye, ni hamwe hacabwa bacavuga tuti amahera bivuyemo dushafasha abanyagihugu bato bato, nangwa bacuba tuti abana bige ku buntu, muravyibuka. Hanyuma ikindi c'ico gihe muri 2005, indi atu mvuga nuko bwari ubutegetsi buhejeje kuva mu matora asesuye, no kuvuga amatora batsinze atawuharira, amatora yabaye neza, transparence électorale, mbere inama nshingamateka bayifise. Urumva rero ivyangombwa vyari bihari, n'amadeni yarahejeje guhebwa, imfashanyo zari zisubiriye, igihugu nyene cari kiheze kiri mu ngorane. Donc ivyangombwa vyari bihari, amasezerano y'Arusha atekanisha Abarundi yari ahari, ingwano zari zahagaze. Urumva ubu rero ico gitangaza ni uko ubu mu 2025 uravye aho ibintu bigeze, umengo ahubwo kuri bimwe vyasubiye inyuma. Ivy'impunzi vyumva harabaye n'ayandi magume mu 2015, zirasubira zirabaho. Urumva ya masezerano y'Arusha wa mengo asa n'ariko arashaka asubira inyuma, niyo ntumbero twagiye tubona, umengo agenda agira ikindi kibanza. Hari ibijanye n'igiturire, ibintu twobigarukako turize dushika aha. Igiturire n'umukuru widoga ko n'amadovize yanyurujwe n'iki za mpando, ntitwovuga ahubwo hari harabaye na za nzego ziranavaho zimwe zirwanya igiturire, n'urwanya igiturire bisa byasaye n'ibisubira inyuma. Ubukene, u taux de pauvreté ISP ku 70%. Ahubwo ugiye kuraba ibiciro, inflation, BRB ntiyabisohoye, 40%. Nuko ko inflation hari ubu. Ni ibiharuro vya ryari? Mu kwezi kwa gatatu, kwa kane. Inflation hari isumbya kiriya gihe. Ikintu ca mbere cinjiza ubukene mu gihugu ni urugero rw'ibiciro bagwaduza. Amahera y'agaciro mu bubiko n'ukwezi ntikugishika ubu ni zéro virgule, ziba indwi 2. Amashirahamwe ya leta menshi zaravyasuzumwe, zagize ibibazo, aya za Onatel zande hari bizavuga yuko plan ya mbere yuko twagura amazi mu gisagara iheruka yo 45 ishika 2005. Kuva ico gihe nta yindi plan yigeze isubira kubaho. Uravye amabaraje ico gihe twatangura avuga ko azokubakwa, gushika n'ubu imyaka 20, barrage yonyene yo mu Gwegura tubwira ko yubatswe imyaka 3 kuri Bagaza do 83 86. Amabarabara nejo wundi umushikiranganje wa mbere avuze ati n'amabarabara tuyigira ko n'amabara yubatswe kiriya gihe muri nayubatswe ahubwo abomoka kare. Ikibuga c'indege, ikigo c'indege raba kuriya cazo 84, nta n'ikindi kintu kirakijako no kuva kirava. Iyi soko ya Bujumbura muri 2005 bajihari irasha irashiragenda, n'ubu yananiranye. Ariko bayihaye abayubaka. Irihe? Je ntumbwira ngo barayihaye abayubaka, irihe? Tutavuze byo kubura rero vya carburant, umwavu genda ubaza abanyagihugu hariya, umwavu no mu gatasi benshi muri ntibarawuronka, isukari genda uraba, imiti mwimwe, les boissons, byose n'ibintu bigira intuze. Reka ivyo bivuga ngo vya gratuité dose dosa, nuragenda urabe ibintu mwimwe vyakwa mu ntuze mu bari kubari abadirecteur basigaye barashizeho akabo, bakaka amaterano ruguru, ugize uravuga urunange ugasanga bariko barakuraba nabi. Indege bashitse hari kanyika, n'ubu nta n'iyindi irasubirizwa, niyo ihari ngo iri mu Busuwisi ngo iza gukoreshwa. Niveau de scolarité, urugero rw'ubumenyi bafise. Surpopulation mw'ishuri, ivy'ubutungane, zimwe za haute cour de justice, ivy'amabanga ya politike no kuyatandukanya n'amabanga y'ubutunzi, y'ubuhinga, kuja mu ngiro wa mumva n'ubundi ni politike. Ikawa, raba ikawa hegeze biraza amafaranga y'agaciro. Ibyo reka avuga ntacyo bitabisobanura uko ibintu byifashe. Mais pourtant twarateguye za CSLP 1, turategura za CSLP2. CCRP, ubatumva igifaransa. Umugambi wo kurwanya ubukene wa mbere, uwa kabiri urasubira. Hariho na vision ngo 2025. Uyu turi muri 2020, ntiba nibuka no kuyivariwe ubu kuvuga ati ya vision 2025 yagenze gute. Ahubwo twe dutera kamo ku butegetsi, ubukomezi wowe ubona ufise ubukoresha ahubwo nyabuna, kuko rya tunavuze umaze iminsi urongoye igihugu, inama mashinga amateka ariko ko yamara igwawe, sivyo? Nta opposition mu nama nshinga, burya opposition yabonekera mu nama nshinga amateka, bakubuza gutora amategeko canke n'ibindi mu gihe byose ari ibyawe. Inama nshinga amateka ntikugora, amategeko uyahindura uko ushaka, byose ugatera imbere ukagira gute, sivyo? Nibaza ahubwo rero yuko ugiye ukaraba ivyo bintu barakwiye kuvuga tuti ahubwo dufatire intumbero nshasha. Bwari ati muri iyo myaka 20 turiko turagira ntuze bilan y'ivyagize, mwakuba tuti muri bilan nta cakozwe, ibintu birakogwa, kuko bavuze ati abana baravuye ku buntu, byarabaye no mu nyuma biratinda bigera biza bijamo gasorobo. Reka duhe ijambo Mutabazi nawe agere ico avuze. Wumvise ijambo ry'umukuru w'igihugu nyene ashima ibyo bamaze kurangura muri CNDD-FDD kuva mu mwaka wa 2005 gushika ubu. Wumvise kandi n'ivyo Leonce Ngendakumana, Faustin bashikirije bavuga yuko batemeranya n'umukuru w'igihugu ku vyo yahejeje kuvuga. Twashaka kumva ico mubivuga. Iyo umukuru w'igihugu ahuye n'abakozi ba leta ariko aravuga amafuti akora, nk'uko iyo bari gutororokanya imyidogo yiwe, iyo ariko arabwira abakozi ba leta amafuti bakora, ukabizana ngaha, byinshi bari gusanga ahubwo basa n'uko bavuga cyo kimwe na Faustin. Mugabo urumva wazanye discours yavuze ari muri campagne, ariko afasha abakandida bashinga amateka biwe na ba nkenguzamateka hamwe na ba mpanuzwajambo ba komine. We numva ko aba ariko arabaronderera amajwi. Ariko avuga ukuri, ariko avuga ukuri, avuga ibimaze kurangwa, ntavuga ariko arabesha. Mugabo hariho nk'ibintu biba biseruka kandi sagasesharumuri nk'abantu bazi Uburundi kuva Ndadaye Melchior agandagurwa n'abafasha biwe, hanyuma imyaka 10 igasutama y'ingwano, ibintu byinshi bikononekara. Hajya tubonye n'ukuri habaye gusinya amasezerano yo guhagarika ingwano, ntawe uteye ukenguruka. Cabyaye iki? Catumye dusubira ku nzira ya demokarasi kugira ngo igihugu gisubire kurongorwa n'abo citoreye kuva hasi gushika hejuru. Kandi ivyo ntawe utobishima. Ntawe utobishima, kubera burya ijya ngwano yahitanye imisore, inkumi benshi bari baremye baratanga amaraso yo kugira ngo igihugu gishobore kugera kuri iyo ntambwe. Mugabo rero ega ntawe uhora aho yabaye inda, mwibwira ico yihaye, wibwira ico wayirarije. Ico yirarije. Arico gituma rero nta mukuru w'igihugu avuga uko none birabuza yuko twebwe tumubwira ati nyabuna nyabuna, hari ivyiyumviro twebwe tubona twoterera ku ntambwe zimaze gushikira n'izisigaye, ico bita mu gifaransa défi. Burya je ndashima ntuze abo bantu b'abahinga, kubera wewe uje ukamuhamagara uri ndongozi ati jewe ndabira aho igihugu kigeze, aguha ifoto. Faustin aguha ifoto, wewe uri ndongozi ucuvuga uti ati ko ari ibyo rero, reka twibyukiranye ubwo bukene. Ega ntushobora kuraba ati ibigenda neza gutya n'ahandi. Igituma tuguma tugaruka yuko amasezerano yo guhagarika ingwano no kuzana bajya abaparipehutu FNL bari basigaye bagasura gusinya amasezerano yo guhagarika ingwano mu 2006, burya ico gikorwa CNDD yakoze ni kirakomeye, kubera vyatumye bikreya ico bita ama conditions yuko nk'umugwizatunga canke umurimyi arima akimbura, umuntu akagira amahoro, umwana akaja ku ishuri, umuntu akingunganya, agakora, agashobora gutera imbere. Sinca mpuza n'uvuga ati ngo umuntu ngo atunze ngo aba yivye, oya. Ariko ibyo Faustin yavuze yuko nayo nuko kuba hariho uburyo abantu bashobora gukora bakimbura bakagira gute, hariho inzitizi zihari nuko uwo mwava atawuhari. Oya, nk'ico nico jewe urazi ko nawe mushikiranganji w'uburimyi n'ubworozi, umurimyi mworozi kugira ngo ashobore kwimbura vyinshi uramworohereza. Mu kumworohereza, uyu munsi hari ikintu jewe cantangaye ntari bwabone. Urabona umuntu ariho amafaranga imbere, akaja muri banki bakamuha agapapuro hakumuha ifumbire, ico ntikibaho. Ugasanga ahari mu gatasi bakamuha ifumbire, agatasi karaheze, ikaza gukora mu mpeshi. Nico gituma twe twavuze ati ibyo bintu ntibibaho. Ako kari gaciyemwo, ariko none ibyo bavuga bati CNDD-FDD itejeje igihugu ku ntambwe ishimishije. Uravye koko ibyo bavuga, ukaraba n'umwihwezo wa Faustin, ubona yuko intambwe irashimije canke hakenewe ko hongerwa inguvu zo gukora? Jewe nakubwiye nti Faustin araguha ifoto, kandi iyo foto aguha ni ibiharuro biba biri muri Banque Mondiale, biba biri mu banki nkuru y'iki gihugu c'iwacu. Iyo discours perezida yavuze ni discours de campagne, mugabo iyo wari kuza Ariko y'ukuri kuko ibyo yavuze ni iby'ukuri, nivyo. Erega akwereka uruhande rwiza, muga hari n'igihe ahora afata uruhande atari guza, ati ibi n'ibi n'amakosa urayaza. Ico niko navuga nuko ivyo yavuze nawe ushigikiye ko ari byo, atabubeshi burimo, niho twafatiye. None ivyo ni iyo discours niyo gufata uko nyene, canke CNDD-FDD hoba hariho irakwiye kwivyukiranya gusumba? Oya, jewe aho twebwe duhagaze nuko ubu bukene buhari sagashesheshwa rumuri, nimba uhora uvyumviriza neza nuko ubwivyukiranya. BBC Gahuza Miryango Igoma ni kuri FM 93.8. Reka tubandanirize kwa François Xavier. Abavuze imbere yanje numvise yuko bagiye kuco no kwita le côté négatif. Hajya mu isanzu iyo uriko urakebura umuntu, ntumwereka gusa ko ataco yashoboye, kuko iyo bica hose ntihabuze basi iciza kimwe CNDD-FDD yashikanye ku Burundi. Jewe mumenyesha makuru Leos Ngendakumana, umushinga mateka wavuze ico yabaye mu kino gihugu, ntashobora kubiharira. Urabona muri aradukurira ngaha muri iyi studio. Mutabazi ntashobora kubiharira, Faustin ntashobora kubiharira yuko n'imiburiburi igihugu cyacu c'u Burundi uganije n'imyaka kuva za 93 intambara yateye mu Burundi, ugaca ubona imyaka 10 Abarundi barara rubunda, barara mu mashamba, abandi bagahunga igihugu, abandi bakagwa ko n'amabombe, abandi bagaturirwa mu mazu. Kuva CNDD-FDD ifashe ubutegetsi, nibaza ko ngatawuharira yuko n'imiburiburi hari icuka c'amahoro kigaragara, aho abenegihugu uri kuragendagenda mu gihugu hagati ubona ko Abarundi bagenda imitima iri hamwe, batagenda bikinga ibisaka, batagenda bavuga ati ndabyutse uno munsi sinzi ko shika ku mugoroba. Ico ni ikintu n'imiburiburi dukesha intwaro ya CNDD-FDD. Abarundi benshi bari barihebuye, hariho mbere n'abatinya kuvuga ko ari Abarundi, bakita Abakongomani, bakita Abanyarwanda, bakita Abatanzaniya, kubera wamenga kwitwa Umurundi ni icaha n'ibara. CNDD-FDD yaratumye Abarundi bagira la fierté, aho uciye uri Umurundi ukumva kabisa ko wishima ko uri Umurundi. Zirya projets bavuze zaranguwe imbere ya CNDD-FDD, amahera menshi yaba ari imfashanyo avuye hanze. CNDD-FDD yafashe igihugu, Abarundi benshi bazi yuko igihugu kidashobora kubaho abazungu batazanye amamiliyaridi ngo basuke ngaha, mugabo CNDD-FDD yaratumye yugura amaso abantu, iratwereka yuko finalement igihugu kugira kibeho umwene gihugu ashobora gukora n'amaboko yiwe n'ubwenge bwiwe akagiteza imbere hatabayemwo ukuboko kwa kava amahanga. Ico ni ikintu changement de mentalité, apana kuguma duteza amaboko amakungu, atutarosa amafaranga mva makungu ntiturya. Aha ngaruka kuri muvukanyi, none mawe hariya mw'ishombo kugira ajye ibijumbu, ibiraya, ibitoke, umuceri, anywe urwagwa, anywe inzoga, akeneye amadovize? No arabaho neza cyane neza kuva ku itariki 1 gushika umwaka uhere, akeneye amafaranga yo kunywa urwagwa, kunywa ibiyeri, yo kugura umunyu, yo kugura amayinite ya telefone, atarinze gukenera amadovize. Ico ni ikintu gikomeye cyane. Tugende buke buke. Uyu munsi umuntu Umurundi uyu munsi araronka ibyo akeneye. Bamwe baravuga ko abantu bashonje, baravuga ko bafise ingwara zitandukanye. Ivyo vy'amadovize bariko baravuga nivyo biriko biratuma hataboneka igitoro, igitoro kitabonetse n'uwo muvyeyi wari uravuga ntaronka. Ntumva yuko ivyo bintu bigenda nk'ibifatanye? Birafatanye. Ariko nagira nakubwire yuko sinzi nk'aba bantu tuba mu bisagara usanga kugira bamwe dufungure bisaba ko tubanza kuja kusuma, ariko nk'abavyeyi hariya ruguru ibice nka 90% by'abantu baba muri interieur nta nzara iriko irabica, nta mwavu bafise, ariko ubu nta n'umwavu bafise uraheruka cane gose barasuma ukuri kwamye, barasuma ntabwo ugenda ruguru ntabwo ataja ntajayo uyo ntajo nje ndavyumva bariko barakumviriza burya abanyagihugu cane gose, ntabwo ataja kw'isoko. Hanyuma nashaka ayo mamesa hera icyumviro ego ndashikiriza neza ndasaba wose na Faustin bareke kuncamo kuko igihe bavuga sinigeze nkura ko n'umuntu. François heraheza icyumviro ego cyane gose, kandi uko jewe ibintu ndabibona cyane gose. Okay, oya heraheza icyumviro. Hanyuma nayiko navuga yuko umugabo CNDD-FDD kuva ufashe kino gihugu ndibuka yuko nje kwiga ni Bujumbura irya barabara RN12 Gitega Karusi Muyinga twashobora gutegera indu yose kugira turonke imodoka idushikana ine ibujumbura kw'ishuri. Kwa manyatisi hari ico bita l'arbre de malheur, ni ukuvuga rirya barabara CNDD-FDD duhaye. Kubera iki kuva za ntwaro ba Faustin na bare bose bavuga zihari, kubera iki Karusi batigeze baduha ibarabara rica ribana ya Tanzania ibidanozwa biva Dar es Salaam kugira vyinjire? Hanyuma si ivyo gusa, ivyo bita les infrastructures sociale ni inyubako rusange igihugu ikeneye. Ninde atazi yuko amashure twari dufise kuva 2005 nayo dufise no musi amashuri ari meza, ivyo abavukanyi bari nga ninde ivyo atabizi? Amavuriro ninde ivyo atabizi yuko yongerejwe? Hari wavuze ngo umuyaga nkuba, je natangaye umenga si umurundi. None n'imiburiburi kabuseze ninde atazi yuko iri kirakora? N'imiburiburi jiji murenge aho ngira ngo yavugiye ku ngomero z'umuyaga nkuba bari bemeye kubaka ico gihe bakaraba aho bateje uyu munsi, ariko izo zirakora. None ni wowe ntiwaravye ni 20 ans iyo nakubwiye egome. None kabuseze canke jiji murenge ntizubatse kuri CNDD-FDD, ntiziri ko ziraba deverse mu muyaga nkuba dukoresha. Ariko hariho na mpande yariwe irahera ku mugambwe CNDD-FDD, turazi n'ingene vyagenze, ivyo turaza kubigarukako. Ikindi kintu nibaza yuko abantu tugenda dufata minenegwe kandi ari ikintu gikomeye cane, burya iterambere hariho ababona gusa amashami hariya hejuru ntibabone yuko iterambere ritangurira hasi. Mbere ndakubaza, urazi yuko abarundi muri rusasu miheruka twasanze ugwaruka ariko gwishi cyane, burya gushiraho rijya abantu y'ugwaruka bije gushiraho payeje gushiraho BDF ni inzego nk'ibigega bituma umuntu wese akiri muto umupfasoni avuga ati je nukuri ndafise umugambi ariko ndavuze ukunda urangura. Fata tuvuge muri rusangi tugende dukora akantu kamwe ushaka ubwire ABC utubwire uti jewe shima ibi n'ibi kugira dutere intambwe twana. Nivyo nyene rega ndiko ndavuga. None ivyo none imbere ya CNDD-FDD byari biriho, ibi byagiyeho CNDD-FDD ihari imbere yayo ivyo ntibyari byahabe. Kiri kintu gikomeye cyane muri kino gihugu, aba bavuka rero bashobora kumpaririza yuko kubera zirya ntambara zagiye zirabaho 65 70 88 93 abarundi baguma bashihana ni kuri CNDD-FDD honye no munsi atamututsi agenda yikinga ibisaka, atamutagenda yikinga ibisaka, igisoda igipolisi dashanzwe kubera iki? Ntidashanzwe kubera ko hariho abarundi bavuga bati twarakumiriwe imyaka myinshi ntawe ucinjiramwo, mugabo kuri CNDD-FDD bakavuga ati okay tugicange rero tugicange 50% 50%. Serte byavuye yarusha, mugabo yarusha amasezerano ntasinywe si muri dami parce hariho kijya gitutu amakungu yari karotse Burundi, kuko bavuga ati erega baryo bahungu bamaze kwica Melchior Ndadaye agapfa, hanyuma hagaca avuga ati erega n'ubundi yapfuye kubera atagisoda afise, atereka abacitse kwicumu tugende twigwane. Ariko François si CNDD-FDD yonyene yagwana, hariho Florina, hariho Parpeute Finere, ariko watumye Uwatumye, urabyumvaga mu menyesha makuru, uwatumye ivyo bintu vyari vyananiranye bikunda, abarundi buyumva bakaba fier yuko igihugu ari cyabo bose, ni uwo mugambwe nyene aba bariko bavuga yuko atana kimwe urakora. Oya, reka duhabe ijambo abandi. Rwose ngira kumara ngira urumvise rero ivyo François Xavier heje gushikiriza, wumvise n'ivyo Mutabazi Jean de nawe yavuze. Mwebwe rero mwari mwavuze yuko ibintu abantu bamuhanuye, abahanuzi be inkuru bamuha zitarizo. Ubu abari ngaha wumvise ivyo bavuga, basa n'abunga kuryiyo bavuga yuko ibintu baranguye ari byinshi cyane. Ubu rero ngira ngo ko mwamaze kuvuga ivyo mubona yuko bitagenze neza, ngira ngo mwunyuze mukavuga ati ahubwo hakwiye gukora ibi n'ibi n'ibi kugira ngo koko haboneke iterambere rikwiye, hagire igihindutse, noneho habe ibintu abarundi bose bashobora gushima. Faustin yaduhaye ifoto y'ukuntu vyifashe ubu, duhe turavye ingene vyari vyifashe mu mwaka wa 2005. Mutabazi yavuze ati mu vy'umukuru w'igihugu yashikirije igihe ariko ariyamamaza biva inzira ufashe inzira y'imyidogo afise, nibaza ntuza atarigera yumviriza uyu mwene wacu ari ngaha. Yashatse no mwibutse mwimwe ko je ndabikurikira ivy'umukuru w'igihugu, sinumva ivyo vyiwawe, ivyo avuga wenyene ati iyo ariko arondera amajwi nivyo, kandi ntiyabeshe. Iyo ariko arondera amajwi ntiyabeshe Mutabazi, ivyo nivyo. Ntitwaje ngaha rero ngo tube ngo tumugwaye canke tumushigikire mu bitari byo. Twaje ngaha kugira umuntu avuge ico aterere, uko abibona, uko avyumva, n'icofasha. Nico catuzanya. Kandi nabo birashobora kubafasha. Burya rero avuze ati umwene wacu nawe yariko aravuga ubunyene, akavuga nkibi inye bijanye n'ivyo gusubiramo igisirikare, nubwo ko ari ndayize yagisubiyemo burya. Jewe nari muri commission de suivi de l'application de l'accord d'Arusha yashyizeho état major intégré, kandi akurikije ibyo twumvikanye yarusha. CNDD ntiyari yarusha. Ndabona ko atavyuzi, ndabizi gose, ndabona ko atavyuzi, ndabizi gose. Hama ukabesha ngo bagisubiyemo. Urumva rero sinokwirirwa mwishobwe nyamashyi nanyisho avuga ati sivyo. 2003 amasezerano amaze gusinywa yo guhagarika intambara, urabizi yuko bamaze kugira kimwe twita cessez-le-feu, hakaba ajya amakambi de demobilisation, bagashavuga ati ubu rero igisoda ca kera yashizweho nande umukuru w'igihugu yariho ninde ni Domitien nabikubwiye turi 2003 sivyo, turi 2003 bacanga abandi, bacanga yacanga igisoda n'aba CNDD n'abandi sivyo, n'aba CNDD FDD n'abandi atari CNDD bashitse n'abandi. None ntumva yuko iyo bataza kitari gupfa gicanzwe, kuko baje kubera twanegosiye. Ntibaje kwa mwanegosiye, baje gute? Oya, baje kwa mwanegosiye, baje kubera yuko amakungu yamaze kotsa igitoka avuga ati erega baje bahungu bari mwishamba ntibarira busema, nimwemere yuko kijya gihugu mutego. Yari hehe nyamakungu? Yari imbere yabo, yari hehe? Bo bandanye leo bandanye bazorekereye. Yavuze ati abantu ubu ni fier, banezerewe ico bari. Twe twari muri kampanye, ubu nyene twari muri kampanye, urabaza aho twaboneye utari umusendide FDD byari bigoye kugira iyo kampanye. Burya turi fier none mwarituye inzego z'ubutungane na ndaho tutituye. Genda ubaze bose, ubabaze uhere kuri kumushikiranganji w'intwaro hagati mu gihugu, uje muri documentation, uje muri seni, ndaho tutage no kwa perezida twarashitse w'umukuru w'igihugu. La suite yajereye ndakubwiye ko dufite umubabaro nyora suite. Twaje ngaha kugira turondere ingene twokosora, ariko nico navuze kose yavuze ikintu ciza cyane. Yavuze ati tugire ko turondere, hari hakwiye turondere umuti, ati kubera iyi foto turakwiye twese barundi kwijukiranya na Mutabazi ngera aragishigikira gokoreraho. Twebwe ntituje kubana tuvuga tuti ntibakoze neza nawe utibakoze neza, hano twageraho dushika na kare ntibanaje nukuza kajya babatumye. Rero reka tuvuge twice twiyumvira cofasha, niho twofasha n'abanyagihugu ariko baratwumviriza. Leonce, reka turondere inyishu, turondere ko turasozera. Inyishu rero yabivuze ati bamaze gusinya amasezerano yarusha, niyo yarimwo intumbero y'ingera barundi bokuba ku Burundi bwiza bw'iteka bushasha. Yaciye abyara ibwirizwa shingiro, hanyuma hacaba n'amatora y'umwaka wa 2005. Fose yavuze ati yaratekanye, kandi nibyo n'amatora duheruka atekanye. Icokorwa rero tugaruke hajya nyene aho abarundi baje hamwe bakumvikana ingene igihugu izotwagwa, igihugu citwa igihugu c'abarundi bose, atanya gufatanya gukira, atamwana n'ikinono. Ngiye kwiyamamaza ngene ntekanye, umuntu ashobora gushikiza ivyumviro vyiwe ntihorari ku mugono, bamuce ukuboko, bakubite, bagire gute. Duce tugaruka rero hajya twari tugeze n'aya masezerano, tuyasubiremo turabe tuti aya masezerano yarabaye, yarafise yarafise utu tunenge, haciye haduka amasezerano yo guhagarika intambara, yashobora kuba yarafise utu tunenge, hakurikiye ku ibyo amategeko nk'ibwirizwa shingiro byafise utunenge. None kugira Abarundi tube nka kumwe François Xavier ariko arabivuga, kwidegenja, kumva kuri fier mu gihugu cawe, byogenda gute? Erega François ntazi ko hari n'impunzi zirenga 400,000 ziri hanze ubu, niho bariko baridegenja gute? Ndabizi. Si Abarundi? Erega ntazi ko hari abantu bari mu gasho bapfungiye y'ubusa ibyumviro byabo. Simvuga abafunzwe bakoze amakosa. Baruzuye, ni benshi cyane. Umukuru w'igihugu nyene ubwenda kuri France yatumenyesheje ati yari hajya ku bumwe, hari igerekezo rya 5 Ruhuma. Uwo ni yari Petero Nkurunziza akiza ati leta ihari ntacifasha, ntacikora wenyene. Umukuru w'igihugu, umukuru w'igihugu dufise ubu, yagiye imbere y'abashinga amateka na amateka hajya mu Kigobe ejo bundi ati abashinga amateka mubona ni kwirirwa bararya amahera ya gusa. Umukuru w'igihugu yagiye hamwe Nyakabigaha avuga ati ubutungane mubona ntibukora, ati hose ngenda mu gihugu n'amarira, ati sindahabura abantu 50,000 bariko bararira, baririshwa n'ubutungane nta buhari. Simvuze rero ibyo avuga ku bijanye n'abiba, byo ntibyo, ntabyo novuga by'amadolari mwariko muravuga. Yavuze ati baraza bakayakura ngaha muri ntuze, aha muri BRB, bagatwara i Dubai, bakagaruka uko, bagacaza kuyavunja ngaha kw'isoko. Ivyo bivugwa n'umukuru w'igihugu. Ibi ndiko ndakubwira sivyo niyumvira, ataba twashinze aya mashirahamwe ya leta. Dutanga inyishu, dutanga inyishu. Anzure kajya kubwira naza ko baza kubesha abantu. Dutanga inyishu. Ati aya mashirahamwe ya leta, abo turungikayo bose, amafaranga bacagira gwabo, umwaka urahera bakaja hamwe bakagabura. Perezida yabivuze. Ibi ndiko ndavuga sivyo niyumvira, si ya myihwezo ya ba Faustin, bagaca bagabura ndakumwegana imitahe bashizeyo. Ivyo byose kugira bishoboke si uko Abarundi bose baja hamwe mu budasa bwabo. Mwe twatangwa tuvuga ubudasa bunyuranye, tukaraba tuti none aya masezerano aturongoye ubu, iri bwizwa shingiro turongoye ubu, ryabya ayandi mategeko, ayandi mabwizwa n'amategeko biturongoye ubu, birakwije ibyangombwa byose kugira tubane neza mu budasa bwacu? Donc dutwagwe neza, tubane neza, duteze imbere igihugu twese, gitere imbere kuri twese, apana bamwe perezida bavuga bubaka amagorofa hajya hirya no hino bashika 10 cyangwa 15. Umurundi wese yumve ko ingene abayeho anezerewe. Ivyo rero bisaba yuko tugira ibiganiro, tukicara tuti aho tugejeje uru rugamba twebwe Abarundi, duhereye ku ntwaro za cami, intwaro za gikoroni, intwaro za gisirikare, intwaro z'Abahima, z'Abatutsi, intwaro z'Abahutu, aho tugeze ubu ntirikwiye kwikubita agashi hakaboneka abantu bashasha bava muri ibyo bintu bya kera twabayemwo. Urumva icokorwa ibiganiro ku byo dufise, nico nise rero gusubira guha agateka amasezerano y'Arusha, ibwirizwa shingiro, hanyuma tukicara tukaganira, tukabijanisha n'ibihe tugezemo. Abantu bose bidegembye, ariko womenga utari mugambwe CNDD-FDD womenga ntuwo Murundi. Ibiganiro bya BBC Gahuzamiryango mukunda, nk'amakuru, Imvo n'Imvano, Urunana, ikiganiro cy'abagore cyangwa Baza Muganga, ubu biraboneka kuri podcast. Jya kuri bbcgahuza.com maze ushake ahari podcast. Amakuru yose y'uko podcast ikora n'uko wayishyira muri telefone yawe, byose urabihasanga. Reka turiko turasozera, tugerageze kunyarusa, reka tumpera kuri Mutabazi, tugira nawe ico ushikirije, hanyuma twe tugerageza ugende usozera utanga n'inyishu ubona byo yofatwa kugira ngo Abarundi bose bumve tere imbere ku rugero rumwe kandi atawajya wangura. Uko Honorable Leonce abivuga ivyerekeye ibiganiro, je siko ndabivuga. Je plutôt jewe mvuga nti kubera nakubwira ati ubu bukene burahari kubera ifoto iriho, kandi ifoto nico bita têtu. Ntibesha. Ntibeshi biri ngaho kuvyerekeye les indices. Nkaca mvuga ati kujya mu Kirundi avuga ati umutwe umwe ntiwigira inama. Je mvuga nti uri kuvuga ibiganiro nka Honorable Leonce, je mvuga nti umugambwe umwe ntiwigira inama kubera hariho des défis umuntu azibona. Umugambwe umwe wonyene ntiwigira inama. Turabona ko mu aho turwaye hariho amafaranga y'agaciro. Amafaranga y'agaciro n'ukuri ahantu ho guca twebwe twaravuze ati nibongerereze icyo bita prix producteur ku ba caféiculteurs n'aba théiculteurs, hama rero bazihe prix abarima icayi n'ikawa. Kubera ntibishobora kumvikana ingene twebwe nk'umurimyi w'ikawa agihembwa 28,000 ku ikawa y'ibiturumbwe, wajya ngaho i Buganda cyangwa ugasanga amaze kurenza 5000, adoreka kwishora hanze cyangwa kwigira fraude gute? Kandi urumva umuntu avuga ati erega inka uyikama icyo yariye. Icyo wayihaye. Hanyuma rero abikawa n'icyayi tubadugije, guhaye amafaranga abarimyi, abarimyi b'icayi n'ikawa n'ubuhomvye araheza akagaruka. Hama rero agaca gufasha kugura igitoro. Hama rero bimwe bita traçabilité, ntuze yabivuze Faustin ku vyerekeye minerais. Umuntu weruka yasinye contrat, ariko aracukura amabuye y'agaciro, hama ukazotegera ko ayadandaje agaruka muri BRB, ugahebura, wajya kuraba budget igihe muri n'amashinga amateka ukabura. Nivyo byose rero turavyidoga. Urumva rero igihugu nico bandanya cibwa amatungo tubona gutya, twese tugendamo tuti ntihakosorwe aho. Hama rero ko hariho ama institution menshi ajeje kurwanya igiturire n'ibindi, nakore sur résultat, avuga ati ntituraba abaja gufungwa ngo urya ngo yivye gitoke, yivye iki, bafate abiba menshi, abo bayora, bavuga ati subiza, subiza. Naguciriye mu ivyo, yabivuze yuko abantu batwaye amahera hari abamaze gusubiza mugana. Angahe? Ntituramenya igitegeko, ntituramenya nico. Nico gituma tutegeza kuvuga ati ntibasubize, kugira ngo ayo mafaranga aze gusahiriza iterambere ry'igihugu. Hama rero hari ikintu nuvye bamaze kuvuga kandi canditse, ikintu ca enrichissement illicite. Burya kiranditswe mu mategeko, nta muntu arikuriwe gutunga amatungo adashobora gusigura, ataciye mu muco, aba yayibye, ni ukuvuga ni ukuyamwaka kandi n'ubu ukoze ikosa. Hama rero nica impôt sur la fortune, umuntu yarubuze, wowe udandaza ibigori cyangwa udandaza ikawa cyangwa ukadandaza igitoro, ugatunga bikagenda neza, urumva abo bagushura, abo bakiriya biwawe niba batunze cyo kumwe nawe. Nico gituma hacaza impôt sur la fortune, kugira ngo habe nk'ikintu ca équité cyo gusabikanya. Gutangisha ikori rinini ku bantu bafite ku bantu b'umurengera. Bafite byinshi b'umurengera. Fortune ni mu matungo y'umurengera. Matungo y'umurengera. Si bibi, si mu Burundi gusa ntuzeye babikora. Hanyuma rero turumviriza imyidogo y'abantu bari mu mahanga, bahunze, bagira iki. Hari abantu ubona yuko bakiri ku murongo umengo wo gushaka kurwana, kandi tukabona yuko iyo umuntu ariko arategeka, muhesha amahoro, ashire mu ngiro programme yiwe. Turabona ko muri 2010 habaye ikibiri, 2015 haraba tentative za coup d'état, ugasanga umengo hari abantu, umengo hari ikintu cyo kurwana, ivyavyaye vya leta bara niki. Ifo yuko twese twumvikana, bari hanze n'abari ngaha mu Burundi, umuntu yitsindiye akagira mandat, kwiga kumuhesha amahoro, umuntu ashobora gutwara neza, induru ziriko ziravuga. Reka tubandanye. Faustin, mu majambo make nawe dusozere, uvuge icokorwa kugira ngo turabe yuko Bisanzwe hariho ibyokorwa ufatiye ngo vyandikwe, tuvuga ngo ama impôt sur la fortune. Ibyo ari ibintu twagiye turavuga kuva ibyo kuva igiturire bikivugwa, byo kuvyara site, bene ibyo vyandikwa ati hokorwa iki. Biriho. Biriho, ndabivuga ngira ku munsi. Ahubwo no kuraba ibintu nyamukuru bibiri. Ica mbere ni uko umugambi uri ku butegetsi ubanza kwemera igihugu aho kigeze, ubukene buhari babwemange, nta guhisha. Uko ugumye upfukira ngo namajwi urondera, ngo na n'inyishu ntiboneka, ntibigera wemera kugwaye. Urabona mu mvugo baravuga ibintu bakikontradizanya. Nk'ubu numvirije mugenzanje François Xavier ariko aravuga, ariko arashika intuze, urumve nk'ibihushanye ngo umumama wa ruguru ngo arashobora ngo kwirimira ngo ama unités, ngo telefone, ngo akinywera ikiyeri, ngo akigurira agahuzu, ngo atiriwe aragira gute, ngo ama devises ngo yabonera. Iyo telefone avuze iza gute? Yinjira gute? Yinjizwa n'amafaranga yawe? Ico kiyeri Brarudi kugira igikore, ama devises ava hanze angana gute? Iyo mpuzu 80% nitwambikwa na friperie. Izo mpuzu uvuga ngo umunya wa ruguru ngo agahuza kugura, ama devises abonetse akagura. Iyo miti agwaye n'irya aspirine canke n'ibiki ayigura ntuze? Akene kuja kwenuza ico, iyo carburant ayikurahe? Ko amafaranga y'agaciro. Ariko nk'imvugo nk'iyo ukagenda ukabwira umu ruguru nkukumengo ntabwo afise, ngo amafaranga y'agaciro muhurira, bahura misi yose. Ico kintu cose akene bahura n'i devise misi yose, misi yose. N'irya kobokobo agiye kugura ni devise yinjiza. Umwanya ukavuga ngo kera ngo barongurira ngo kubera imfashanyo ngo canke iryo barabara rya Karusi ko turizi rya ryabaye planifié kuva kera mu by'amabanki mondiale na BAD, si imfashanyo? Iyo Jiji Murembwa ariko aravuga arase ngo nakabusize, si imfashanyo? Hari ukuntu sinzi yuko ari ukuntu ariko aragwanda ikintu, mugabo harimo izo si imfashanyo. Mugo reka aravuga ngo amakuru ngo niwe ngo yaremereye bare wose, ngo bemeye ngo bariya bahugure barira usema ngo ya makungu mwanka, nawe uri kuremeza ko ariyo yaremereye abandi kugira abandi binjire. Wavyumvise ngo ata makungu yabaremereye, ngo ntimwari mwanse, ngo avuga ngo bajye abahungu ntibarira busema. Tanga umuti yacu. Oya, ndiko navuga ni yuko hari ama discours avugwa harimo contradiction, batagenda ngo biyubane. Tanga umuti wawe, ndatanga. Uwo muti rero mvuga nubanza kwemanya ko ibintu biri. Imfashanyo ubu kirazikeneye, ntuze kubisha ngo kera n'ubu kiracazikeneye kugira ikintu igihugu kiri guto. N'Ubushinwa ejo bundi bwaravuze buti turashaka kuba imfashanyo yo gusora mu kibuga c'indege ca Bujumbura ijyawo uyaga. Ikigira kabiri, harabaye confusion mu mugambwe CNDD-FDD, kwitiranya bashyize ku butegetsi guteza imbere igihugu, gukora igihugu no kwiteza imbere bonyene abanywanyi. Iyo ni impanuro je ndabahaye. Iyo confusion yarabaye. Dufise igihugu cere kimeze gutya, amabarika ameze kurya, amashuri n'iki, uravyumva nuko bitirana ico kintu. Niba umukuru w'igihugu avuga ngo gasekewe n'ibiki, ibyo ku munyagihugu sivyo bikunda, ni bya bintu byo kwiteza imbere muri ya rishima irishite ngo muriko mwaka mantuze mu busuma, mu busuma ngo amazu ngo mwaka ibyo ce n'est pas ça qui compte. Umwe yibona uko tutiye amabarabara yasubiwemwo, amashuri akomeye, amabâtiments ngaha anyigire nk'izi logement rusange nk'izi bagaza yashize yubatse ibi vya quartier si. Ariko nabo baravuga ko bagize amashuri, amashuri, amavuriro. Uraba ntugenda kuri amashuri, uraba umwana ariko yiga gute mu gihe umwana yiga mu ishuri ridasakaye, atante bafise. Twe abahinga tubwira chiffre de combien d'élèves par classe. Abanyeshuri bangahe mw'ishuri? Bafise intebe zingahe, bafise ibitabo bingahe, ni combien d'élèves par livre. Nico gituma izi manda zitatu zibonyemo tubatahura. Uravye nk'i mandat ya mbere 2005 2010, je mvuga ifoto ngene nabibonye, baciye bija muri crise interne ikomeye ya crise rajabo, nawe utayizi bijya murazi ingufu vyatwaye umugambi kugira uje ku kivi. 2010 bimwe by'amatora abaye, bamwe bakayavamwo hakaduka rimwe vyanditse ikibiri, twamaze 2010 ari DDDD. 2015 ikiringo ca gatatu biba bibi gusumba. Biba bibi gusumba, impunzi iki imyaka 5 irakubita ari gusubira inyuma mu ma indicateurs yose. Bigaye byo kuvuga ngo impunzi zagarutse, ngo abantu bahunze, ngo abantu bapfuye aha mwibarabara, bijya twarasuye turabibona. Iyo ni yindi débat. Mugabo urumva ivyo biringo no mu mugambwe birasamburamo igice, no mu Barundi birabadiviza. 2020 président Ndayishimiye ashitse, nibo ndavuga tuti agira aje ku kivi, nawe rero nacara bati none 2020 2025 bigize gute? Umva rero kijya kintu bogihindura, kwitiranya kwiteza imbere bonyene no guteza imbere igihugu gikorera, niho hageze rya ryahinduka rero iryo change. Ego. Ukaho niho bya bindi rero tuzovuga tuti duteguye igitabo, abahinga berekanye inzira izoja mu ngiro. Urakoze cyane. Kandi wayerekana. Urakoze cyane, urakoze cyane. Abanza kuraba ivyiwe. Urakoze. Kwiteza imbere abonye. Urakoze cyane. Uzokwama no kugira amazi mu rukanga. Urakoze cyane. Hari igitekerezo waba ufite kuri iki kiganiro? Twandikire kuri info@bbc.co.uk. Reka François Gizami nawe asozere Hamado turangize ikiganiro. Ntutware umwanya muremure. Hari ikintu gikomeye cyane duteza kumenya. Ibintu by'ibiganiro, je suis très sensible, kuko rero wose n'umusignataire ya accord d'Arusha, ni ukuvuga yuko agomba dusubire muri négociation z'Arusha. Mutama nagana kubwiye yuko bitagikunda, kuko ubu turi muri demokarasi, ubutegetsi butangwa n'abene gihugu. Uwo bahaye igihugu ati dutware, mureka tware. Mu nshinga amateka mutabazaje kubivuga ati bareke kubagora, abene igihugu babahaye igihugu yacu umugomba wawe ntacyo muriko murakora, bareka batware manda yabo ihere, hanyuma mugende mwiyamamaza, mutange ivyumvo, mwereke abene igihugu ati ntacyo babashikanyeko, babakure namwe mushikirwe. Ivyo nibisanzwe. Icya kabiri, mwavuze ibintu ngo vy'impunzi ziri hanze. Mbe ahubwo ndakwaza ikibazo: mbe zirya mpunzi ziri hanze ziri dufate nk'imahama mu Rwanda, ko ari mwe mwazirungitseyo? Abo zimahama gusa, zimahama hari ziri muri Tanzania, hari Oya, jemfasha, ni Malawi zirahari na Kongo. No muri Zambia bariyo, no muri Kenya bariyo. Okay, je rero fashe zimahama, je fashe zimahama ko tuzi zagiye 2015, muri bo abakiri ugwaruka bagaca baba entraînés, bakaca baba ikiya twita RED Tabara. Uno munsi urazi ivyo cyakoze hariya ngaha za Buganda, haza za Gatumba, barya abirazi yuko ari abajene bava muri zirya mpunzi babaye ahole militairement. Ariko impunzi nyinshi ziri mu makambi, nizo bariko baravuga nyinshi. Icyo nshaka kuvuga rero, mbega ko tutigeze tubona aba bavukanyi bariko baravuga ba grand frère biyamiriza ati ariko mwabana mukiri bato, ivyo bintu vyo gusubira kuza kwica abantu muvuye mu Rwanda muciye Kongo ni mu bihebe, ko atavyo mwigeze muyamiriza? Bisigura yuko rero hari akantu Bisigura ko turi kumwe. Hari muri kumwe nyene. Tugendeye. Muri kumwe nyene. Urumva, hanyuma aho ndagira wavuze ati dutanga umuti. Tanga umuti, tunyarutse. Dutanga umuti. Hari abavukanyi ivyo bavuze imbere yanje. Ico bita changement de mentalité, mwagumye agaruka kuri nyensho mukuru w'igihugu, amajambo akunda gushikiriza iyo ari mu nyigisho, ari mu manama, ari karakebura. Aha nivyo Ico bita autocritique. Faustin avuze, gutandukanya kwiteza imbere no Icyo guteza bita imbere igihugu. autocritique. Nyensho mukuru w'igihugu cacu nukuri ni umuvyeyi, kuko biragaragara yuko arashaka yuko Umurundi wese ahari ategerezwa kuba considéré ku rugero rumwe n'abandi, akishira akizana, ibijanye n'ubutunzi rusangi bukagabanganywa neza, atawa nyagupfa atanyagukira. Ninda mubuza none? Erega arabikora. Ninde? Eh? Aragira critique, akongera akabikora. None ntabo muzi bagirijwe amakosa kandi bakuwe bagasubirizwa? Ntabo muzi bapfunzwe bakoze amakosa, uno munsi bakaba bariko barahanwa? Ntabo muzi bivye amafaranga? Mbe ninde yavuze? Mwavuze ngo ntimubona ngo ico yakoze Stade Intwari. Umukuru w'igihugu yavuze yuko yubatswe n'amafaranga bagaruje avuye kuri abo bantu bari bayagiza yabo, hanyuma aragarukana muri kiriya giga bashizeho n'inomero y'irya banki, umenga barigeze kubivuga. Bisigura yuko amafaranga amenyekanye yuko yibwe, abayibye barahanwa, kandi akagarukana mu kiga rusange, agateza imbere igihugu. Aho nagira nsozere cane, nagira nsabe yuko ubwa mbere tubanza kuba Abarundi. Abarundi bisigura iki? Ntawanka konka nyina ngo agwaye amahere. Mwebwe murabizi, bavukanye ba grand frère, hariho abavukanye twari kumwe muri société civile bari hanze. Barya abantu unono munsi basya batazambaye mu manama mpuzamakungu. Iyo tuhuye za Geneve hariya, iyo tugiye mu Bubirigi, ukumva yuko uravye ama Facebook, ama Twitter, ni ukuvuga baguma bashaka kwerekana ko Uburundi ari igihugu kiriko kiraka, ko Umurundi ari bari ya nto ya jogora duhure. Ahubwo bwira Faustin, Leonce, bwira barya Mutabazi. Mutabazi yabivuze. Mbwira mwe babiri, kuko muvuga rumwe na barya abantu baguma baciye imizi kuzima igihugu hanze. Babwira ati: "Gezaho, igihugu c'Uburundi ni impetso ya twese." Baba bari ngaha, baba bari hanze, ni impetso ya twese. Nukuvuga tubanze tuba d'abord tugice bita amour de la patrie, tugikunde. Ntimwumve navuze bijya, ntibisigura yuko Nugukebura twebwe. byose byera ngode. Abafata ingingo hari intambwe bakwiye gutera zo kugenda baguma bakosora. Kandi ukuri, Barundi, mwese mu gihugu ntakadakora, aragira critique, akongera abananiranye yahanuye bikanga akabahana, kavamwo hakaza abandi bashoboye kugira ngo babandanye batuganisha kuri ya mbona kazoza y'igihugu. Urategeza, ndagushimiye. Nanje ndabashimiye kubona mwadutumiye. Ndashimiye n'abavukanye tugize un débat à couteaux rompus, kandi tukaba twuzuzanije. Ndagiye Mutabazi, nawe murakoze. Naje nyakwamenyesha amakuru, ndabakengurukiye kandi nkababwira yuko jewe, kugira mu Gifaransa, je reste optimiste. Kuri jewe ejo ni heza. Icizere kiriho. Kiriho, kubera ubukene aho bugeze tutabwivyukiranije nta kundi vyogenda. Leonce Ngendakumana, nawe ndagushimiye. Ndashimye kandi nagomba nkengurukire mugenzi wacu François, yahejeje neza, avuze ko tutaza gukunda iki gihugu, tukakigwanira, tukagiteza imbere, tukibanamo twese neza, atamwana n'ikinono. Burya yavuze nabi, ariko yahejeje neza. Ego, Faustin Ndikumana. Hari akantu nibagiye kuvuga nyene kugira nereke François, mugabo nako nyene kari yashikirije kaca karanyibutsa yuko mu vyo nyene umugambi uri ku butegetsi bugera nabo nyene ukikangura, ukaraba ingene baje batwereka ko bakunda inkino n'umupira, mugabo dushitse uno munsi amakipe yacu aja gukinira hanze match z'igihugu, tubura stade tubakirirako. Iyi saha imyaka 20 irakubuye no n'urukino rwoba ubu nyene ntigobera mu Burundi. Bagenda bagire introspection. Kwinegura. Kinegura nyene basho muri condition kabisa imikaze. Ikindi naco, ibi vya patriotisme ahubwo yahejeje neza. Nibutse abantu bose, ndamwibutse abantu, igihugu c'Uburundi nta numwe atagikunda. Abantu bagirana ibibazo n'intwaro ziba zihari. Tandukanye intwaro n'igihugu. Ndagukengurukiye. Ikiganiro c'imvo n'imvano rero cy'uyu munsi kigarukiye ngaha, naho ubutaha. Ndashimiye na mugenzi wanje Prime ndi ku magenge yariko aramfasha, nanje mwari kumwe akaba ari Cyriaque Muhawe nawe, naho ubutaha. Kuri BBC Gahuza Miryango.